Ating kanin. Yan, ganyan lang yan, diskarte. Dito natin inango yung ating puso ng saging. Ating isasangat ating konting kanin. Ayun. Kaibigan, diskarte lang yan. Dapat marunong tayong magtipid. Ayun. Ayun. Tapos meron tayong pinag-anuhan ng laing dito. Oh, kunin din natin. Sayang din yan. Natin ayan oh. Yan oh, sarap din yan. Oh, ating nang ihalo yan. Sarap yan. Oh, laing tapos puso ng saging. Yun oh. Sarap. Oh, natural na sinangag. Walang manti-mantika na masyado.